Komið sæl og velkomin í að norðan. Ég stödd í Miðfirði, nánar tiltekið á Bergstöðum. Það alltaf gaman að kíkja í heimsókn í sveitina og ég fekk hjónin á Bergstöðum til að taka á móti okkur og leiða okkur aðeins að skoða inn í fjárhús. Komið með. Halló! Þau eru hérna. Hæ, hæ. Halló. Hvað segir ég gott? Við segjum allt ljómandi gott. Já. Hvernig gengur hérna? Þetta gengur sem vana gang bara. Þið eru komið með hérna ansi marga inn. Það komið cirka 260 eitthvað svoleiðis. Okay. Af hvað mörgum? 660. 660, og eru þið bara með sauðfé, eru þið með eitthvað fleiri búskap? Nei, örf og hross. Er það bara svona til þess að fara í útreiða túra eða? Já, til að smala aðeins og að hafa gaman af. Já, eru þið að gera eitthvað annað en að hérna að vera bændur? Já, við erum í skólaakstri og svo ég að smíða svona hér og þar og svo konan í 50% starfi á sambýlinu. Viltu hvað stanga? Já. Það er nú alls konar. Skólaakstri segiru, er það langt sem að þið þurfið að keyra? Þetta er svona rúmlega 100 km á dag. Sem sagt við keyrum út á Hvammstanga, börnin, í grunnskólan þar. Já. Eru mörg börn hérna í sveitinni? Við erum að keyra eitthvað 10 krakka. Þau eru aðalega hérna í þorpinu, sem sagt, eða flest. Það eru 3 hérna fram í sveitinni og hin eru hérna niður í þorpi, Laugabakka. Já, einmitt. Og hvernig svona stemningin hérna í sveitinni? Hún bara fín. Það gott að búa hér. Já. Partíin hérna eru góð. Ok, já, þú sendir mér bara myndir. Já, ég sendi þeim myndir. Þá kemur fólk hérna í stríðum straumum. Já, já, já. Eru þið aðal hérna, töffarannar í partíinu? Nei, ég segi það nú ekki. Ekki alveg. Við tökum þátt. Já. Hver er það sem dansa mest upp á borðum? Ég ætla sig ekki nágrannarnir þeir okkar hérna urrið á. Já, ok. Færi dansarar. Já, þau eru mjög góð þar, sko. Það frábært. Eigið eitthvað að börnum? Við höfum 2. Og hvar eru þau stödd? Þau eru bæði í skóla á Akureyri, dótturinn í háskólanum þar og sonurinn í Vaffema í smíðinni þar. Já. Er ekkert hérna erfitt að hafa þau svona langt í burtu þannig? Já, maður verður að sætta sig við það. En stelpan er heima í, sem sagt, er í fjarnámi frá háskólanum Akureyri. Já, ok. Þannig okay. Hún er heima, sko. Hún hefur ekkert vilja að vera með í viðtali. Nei. Ekki spennt fyrir því. Nei. Elín Anna er fædd og uppalinn bergstaðakona, en hún þurfti ekki að fara mjög langt eftir honum Ara. Ég er frá Blönduósi, eða uppalinn þar á Blönduósi. Uppalinn á Blönduósi, já, þannig að þú ert ekki uppalinn svona á sveitabæi eða? Já, svona hjá ömmu og afa á sínum tíma, þau bjuggu hérna niður í Víðidal, þaðan sem að móðir mín er, og var þar sem krakki mikið, þannig að ég svona með sveitaeðlið í blóðinu. Já. Hvernig er það þegar maður býr hér? Hvort, sko, ef maður ætlar að fara í hérna svona stærri kaupstaðaferð, hvort farið til Akureyrar eða Reykjavíkur? Það nú farið frekar til Reykjavíkur. En fínt að fara á Akureyri. Já, hvort er styttra? Þetta er jafnlangt, þetta er við svipað. Já, þetta er bara nákvæmlega jafnlangt. Þetta er bara svipað. Eitthvað 200 km cirka. Já, einmitt. Þeir nú ansi vel staðsett upp á það að gera. Já, já, við erum á fínu stað. En hver er svona frægasti miðfirðingurinn? Já, frægasti, já. Allir sér ekki Grettir bara? Já, Grettir bara sjálfur. Já, ég hugsa það. Eru þið eitthvað beinir afkomendur eða? Nei, ekki svo við vitum allavega. Já, það er ekki langt í hérna Bjarg, það sem hann ólst upp, er það ekki? Já, já, það er bara einhverjir 5-6 kílómetrar. Og hvað er fleira svona hérna skemmtilegt að skoða og bralla hérna í sveitinni? Í Miðfirði? Já. Við náttúrulega erum með snildar laxveiði á. Miðfjarðarána.
eins og best á landinu. Fjárbúskapur nær ákveðnum hæðum á vorin og haustin með sauðburðunum og göngunum. En hvað þarf að gera fyrir skepnurnar á veturna? Það fóðrunin og aðbúnaðurinn að skepnunum, að þeim líði vel og fái sitt fóður og það sé gott og þannig að það nú svona fyrst og fremst aðbúnaður og fóðrun. Já. Og hvernig að skepnunum líði vel? Já. Og hvernig hvað svona það næst á dagskrá? Þið þurfið væntanlega að ná restinni inn. Já, þetta svona, það fer svona nóvember mánuður í það að tína þetta inn. Við komið inn svona í endaðan nóvember allt féð og þá hefst svona undirbúningur að fengitíma sem að hefst svona viku, 10 daga af desember. Já. Það svolítið vinna við að flokka sem sagt undir hvert hrút. Þetta svolítið pælingar. Já, þetta er ekki bara að teki hrúturinn bara úr stíjunni og hendi í næstu gró, sko, þannig að það þarf að pæla þetta svolítið. Já, já. Konan er góð í því. Já. Þetta má ekki vera skylt að vera að passa það, að fá ekki með pappa sínum með bróður sínum og svona. Þetta er aðeins að pæla í þetta. Já, er löng svona ræktunarsaga hérna? Þetta náttúrulega bærin sem þú ólst upp á. Já, það er náttúrulega alltaf að reyna bæta og bæta. Alltaf, við verðum náttúrulega að nota sæðinga mikið og svona. Er það þá hér sem að það fer fram, það partí eða? Já, við fáum sæði sent bara með rútunni. Já. Já, bara í hérna. Fáum bara strá. Við fáum bara svona, þetta er kallu strá sem eru bara í kaffibrúsa. Bara við sérstaka kælingu. Ok. Og svo náttúrulega bara, svo bara finnum við að morgni eða kvöldin og áður hverjar eru að blæsma. Og svo eru þær sætar. Býttu fyrir ekki, blæsma, já, ég ætla bara... Beða, ég... blæsma þá eru þeir að ganga. Þú ert að segja alls konar orð sem ég skil ekki. þá vilja þeir fara að fá rút. En það fá bara eitthvað strá í staðinn? Já, fá strá. Vá, og það já, það er svolítið glatað. En er ekki sumar konur sem eru í þessu? Jú, ég hugsa það, það reyndar eru mjög praktískt, sko. Það verður að klippa þetta svolítið til heldur. Þetta er ógislega fyndið. En sko, já, þetta er enda bara mjög áhugavert. Þetta er eitthvað sem fólk veit ekkert hvernig lömbin verða til, sko, endilega. Nei. En það er náttúrulega eðlilegast að það séu rútar bara en kynbótastarfið byggir svolítið á þessu að fá svona nýtt blóð inn í stofnin með því að fá sem sagt sæði af þessum frá þessum rútum sem eru á þessum sæðingastöðum. Sem sagt á Vesturlandi og svo er sæðingarstöð á Suðurlandi líka. Já, ok. Sæðingarstöðvar. Eru það þá svona bara fyrirtæki sem eru með hrúta og framlega sæði? Þeir fá hérna hrúta hérna og þaðan að landinu af þeim svæðum sem að mega láta hrúta út af sauðfjárveiki vörnum og riðu og svo liðis. Og þar er þeim safna saman á þessar stöðvar og svo eru þeir pumpaðir bara. Já. Er bara fólki vinnu við það? Já. Okay. Það er bara svolítið. Já. Við erum að heimsækja svona stað. Já. Ok, en skemmtilegt. Já. Ok, það er gaman að þessu. Ég hefði hans að ná mér. Bara að roðna bara. Heyrðu, Það er svona hlutir sem að sko ykkur finnst svona hversdagslegir sem að þú veist fólk eins og ég sem aldrei hefur búið í sveit þú veist bara hef aldrei heyrt einsinni sko. Hvað sagðir þetta orðværi? Blæsma? Blæsma, sumir kalla þetta beiða og svo að ganga. Þetta er alltaf sama? Hún er að ganga þá vill hún fá hrút. En hvernig vitið þið það? Það er haga sér þannig. En ok, hvernig geturðu sýtt mér að hvað gera þér? Það er dilla dindlinum. Voru að leika þetta? Já, ég get ekki leikið þetta sko. En það er dilla dindlinum og náttúrulega ef það er rútur í stíjunni þá náttúrulega sett koma þér að hún og við förum náttúrulega með þegar áðurinn að sætt er þá förum við með rút og tekkum á því hverjar séu klárar. Já. Og þá náttúrulega slá þær sér að rútnum. Já. Þannig að rútur að finna á lyktinni og svona sko. Það er bara þannig að þetta er skemmtilegt. En þið eru velkomin hérna í fengitímanum sko. Já, takk, þetta ljóma mjög skemmtilega. Fylgjast með þessu, öllum dindlunum. Já, öllum dindlunum.
Það klikkar aldrei að vera boðið inn í kaffi þegar maður fer í sveitaheimsókn. Við ljúkum þessari skemmtilegu heimsókn í eldhúskróknum á Bergstöðum með funheitt kaffi og haldið ekki að hafa verið skellt í eina brúnku.